Zrobiłam pudełeczko dla chłopczyka. Po co zapytacie, skoro niedawno było pudełeczko dla dziewczynki? No właśnie dlatego, że ktoś mi napisał pod filmem, że ja tylko pudełeczka dla dziewczynek robię, a chłopcy to co? Że chłopcom od życia też coś się należy i miło by było, gdybym zaproponowała taką budżetową wersję, ale dla chłopca. Nie wiem, czy pudełko książka jest bardziej męska, ale wyszło mi, że pasuje do projektu idealnie. Plus do tego 2 kółeczka ze sklejki 10 i 11 cm. Bo z założenia to pudełeczko książka dla chłopca ma być podobne do tej wersji dla dziewczynki, tyle że to będzie jego męska odmiana. Ten sam zestaw papierów ryżowych, który użyłam w poprzednim filmie, bo tutaj zestaw grafiki jest śliczny i pasuje zarówno dla dziewczynki, jak i dla chłopczyka. A najbardziej męski z tego wszystkiego jest konik oraz bączek. Nie mogę Wam tego pokazać, ale zanim zacznę przyklejać, to pod światło sprawdzam, jak jest usytuowana grafika względem tego pomalowanego na biało kółka ze sklejki. Gdy pozycjonowanie wypadnie pozytywnie, już nie wypuszczam tego cuda z ręki, tylko po prostu przyklejam papier ryżowy, smarując jedną i drugą połówkę. No co tam będę opowiadała, przecież widać na filmie. Skoro ma być budżetowo, to musi mi wystarczyć 1 papier ryżowy w kropki. 1 i już, bo 2 to już rozpusta i na pewno zostałyby mi jakieś resztki. A tutaj wykorzystam ten papier idealnie na przód oraz tył książki. Teoretycznie to on jest troszkę za mały i jak widzicie, zostają mi takie białe marginesy naokoło książki. I prawdę mówiąc, to wcale źle nie wygląda. Jeszcze nie wiem, czy one zostaną takie białe, czy je jeszcze jakoś zagospodaruję. Wy już wiecie, bo na początku pokazywałam zdjęcia gotowej pracy, więc ja jeszcze jestem kilka kroków za Wami. Gdy klej wysechł, kółeczka obszlifowuję papierem ściernym. Wtedy są naprawdę idealnie wykończone naokoło. A gdy wszystko już jest suche, jeden raz przelatuję lakierem akrylowym matowym papier ryżowy na książce oraz na kółeczkach. Wnętrze książki i tutaj była droga przez mękę, ponieważ wymyśliłam sobie, że to będzie taki kolor, tak jak na papierze ryżowym, na wierzchu, na tym w kropeczki, ale trochę ciemniejszy. Ile ja się namęczyłam, ile tutaj było kolorów różnych dodawanych, żeby to wszystko jako tako wyglądało. Generalnie jest to biały, zielony, niebieski, żółty, szary i jeszcze trochę brązowego. To mieszanie było naprawdę traumatyczne, ale pomalowane, wysuszone, a teraz pędzelkiem gąbkowym robię kropeczki, bo po pierwsze ślicznie wyglądają, po drugie pasują do całości, bo na wierzchu też są kropeczki, tyle że drobniejsze. Pędzelek gąbkowy, brązowa farba akrylowa i robię delikatne przyciemnianie boków w tych kółkach. To naprawdę świetnie wygląda i dodaje głębi. No zobaczcie. Bączek z cieniowaniem, a konik bez. A lenistwo w czystej formie prezentuje się tak. Pomalowanie małych literek farbą akrylową wcale nie jest łatwe, bo zazwyczaj gdzieś nie domalujemy, gdzieś jest za grubo i jest zgrubienie z farby, więc żeby było łatwiej, żeby się nie męczyć, to po prostu wzięłam lazur. Zmieszałam zielony z czarnym, kolor pasuje jako tako, natomiast wystarczy te literki dobrze wymoczyć w lazurze i one wszędzie są ślicznie dokładnie pomalowane. Potem wysuszyłam i delikatnie pobieliłam pędzelkiem szczecinowym i białą farbą akrylową. Kleję sobie spokojniutko brzegi, czyli doklejam koronkę, bo myślę, że to mimo wszystko nieźle wygląda i nawet dla chłopca pasuje. I cały czas się zastanawiam, co zrobić z grzbietem książki, bo pomysłów to ja miałam kilka. Tani i budżetowy to taki, żeby na ten grzbiet przykleić chusteczkę do nosa, taką zwykłą, trochę pogniecioną i to robi efekt skóry. Bardzo proste, ale niestety nie jest szybkie, bo całość dosyć długo schnie. Taki efekt już robiłam i w jakiejś starej książce możecie to pooglądać. Drugi pomysł to przyklejenie do grzbietu masy super lekkiej, a następnie odciśnięcie w niej jakiegoś fajnego wzoru. Może być na przykład wzór skóry albo wzór jakiegoś grubszego materiału. No ale hello, to miał być budżetowy projekt, a kupowanie masy super lekkiej, żeby zrobić tylko grzbiet, mija się z celem, więc trzeba wymyślić coś tańszego. Pomyślałam, że po prostu pomaluję grzbiet na taki ciemno-szaro-brązowy kolor, a potem dołożę koronkę, no albo coś, co będzie ładnie pasowało i wykańczało to połączenie papieru ryżowego z pomalowanym grzbietem. Troszkę przymierzałam różnych rzeczy, ale ostatecznie padło na zwykłą, naturalną, bawełnianą koronkę.
I ostatecznie budżetowa książeczka dla chłopczyka na różne pamiątki prezentuje się tak. Juruś jest jeszcze taki malutki, że nie ma pojęcia, co dostanie w prezencie, ale mam nadzieję, jak to zazwyczaj bywa, że rodzicom prezent się spodoba. Na wierzchu konik, a w środku delikatny bączek. Jak zwykle listę produktów, których używałam w filmie, znajdziecie w opisie wideo, a wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą cudowną grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia.